Ministru Justisa Sérgio Hornai enkoraja jogadór timoroan sira atu labele lakon esperansa. Ministru Justisa hato'o mensajen ne'e ba jornalista sira hafoin asiste jogu ekipa Timor-Leste kontra ekipa Portugal, ikus ekipa Portugal manán ho skor 1 a 0, iha ámbitu Jogu Desportivus 2025, iha sábadu kalan loron 19 fulan Jullu ne'e, iha Estadion Munisipál Dili. Governante ne'e husu ba atleta timoroan sira labele lakon esperansa, tanba jogu ida sempre iha lakon no manán. Nune'e husu ba jogadór timoroan hotu atu halo reflesaun liuliu iha kampu médiu. Aleinde ne'e, nia apresia ho serimónia abertura ba eventu internasionál ida-ne'e, ne'ebé la'o furak tebes, hatudu tan Timor-Leste nia talentu no konkorre ho Portugal, país ida ke ema hotu koñese muitu bem, avansadu tebes iha mundu futeból. Jogu ida importante tebetebes atu bele konsolida ita-nia amizade entre país CPLP. Ita-boot sira hatene muitu bem katak ita mak hanesan uma-na'in ba iha jogu amigavel país CPLP ninian. I ohin jogu abertura ida-ne'e furak tebetebes, hatudu tan Timor-Leste ninia talentu konkorre ho Portugal. Se país ida ne'ebé ita-boot sira hanesan hatene muitu bem katak ninia jogu ne'e avansadu tebetebes. Mas em princípio ha'u fó parabéns ba iha ita-ninia treinadór, ita-ninia atleta, jogadór sira, ita komesa dezenvolve maka'as loos ita-ninia modalidade futeból. Ita ema hotu-hotu tau esperansa ba iha ita-nia talentu jogadór sira, liuliu jogadór futeból ne'ebé maka sira dezenvolve sira-ninia kriatividade, sira-nia talentu hanesan atletizmu. Sira hatudu ohin jogu ida ke ha'u hanesan eis-futebolista ida, em nome de ha'u-nia kolega sira, ha'u kontente loos ba ha'u-nia alin sira. I hatudu sira-ninia fair play, buat ida ke kapás loos, profisionalizmu. Sira hatudu sira-ninia matenek, i sira gaña tan esperiénsia nobu kómika. Mensajen ita-boot nian ba sira atu kontinua sira-nia. Bom, lalika lakon esperansa, tanba iha jogu hotu-hotu, kada vez ita manán, kada vez bele lakon, maibé buka halo nafatin korresaun ida-idak, ba jogadór ida-idak, halo reflesaun, liuliu iha kampu médiu, iha ohin, ikus liu, minutu ikus, iha tiru ida ba rollu, ita-ninia baliza la konsege halo saida ida para atu bele teri netik golu ne'e. Mas ohin jogu ida ke furak loos. Ha'u iha esperansa katak ha'u-nia alin sira, ha'u-nia oan sira bele joga di'ak liután iha loron sira ke tuirmai ho klube sira, nasaun sira seluk. Nia espera atleta timoroan sira, jeralmente, inklui jogadór sira atu bele hatudu reforma di'ak liután iha jogu sira tuirmai kontra ekipa husi nasaun sira seluk iha modalidade hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.